Aku mendengar lagu anak bangsa. Tapi di mana? Di mana lagu anak bangsa? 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 Yang menggenangi jalan-jalan kotaku telah kering dan beku. Mayat-mayat yang dulu terapung kini hilang entah kemana. Langit meleleh, meneteskan butiran emas di mulut orang-orang perkasa. Dan esoknya, wajah mereka berubah menjadi wajah serigala liar, menggonggong kebingungan. Sejuta mata anak-anak lapar adalah air mata cinta anak-anak bangsa yang berlari di tepi tembok-tembok sejarah sambil mengucapkan salam pada dunia
tentang nurani dan jiwa yang terluka. Sementara di pinggir-pinggir jalan, para badut menjajakan bangkai tikus yang dibungkus kain sutra. Bagai tumbal kebohongan atas bumi yang merdeka. Air mata darah, air mata cinta sejuta mayat yang diam tertimbun tanah, menyebarkan bau wangi dan orang-orang menghirupnya menjadi kenangan masa silam atas perang dan pemberontakan. Aku mengayuh
langit aku berjingkat. Jiwa, di mana luka dia berpijak. Ketika hati menyumpai janji pada waktu yang mengharum, rindu menghadap tiba dalam musim tanpa kata. Bertahan sendiri, sepi tak terbaca siapa bisa. Ingin menyatu hati seribu tangan, rai tak sampai siapa mau. Di mana jiwa bisa meledakkan. Dan kecemasan yang tersisa dalam berjuta kepala. Sementara jiwa-jiwa teraniaya masih saja dibuai janji yang bagai obat tidur membius mimpi indah yang berujung pada. Lalu apalagi yang masih bisa ditunggu kalau bukan kematian? Ketika sungai-sungai mengalir darah, sejarah berkubang pada genangan air mata, dan kebenaran tak lagi bisa terbaca. Kemana pemimpin bisa dicari? Kemana? Tidak ada.
lagi lintasan hijau hitam yang pernah melahirkan sejarah. Sebelum orang-orang menenggelamkannya menjadi padang-padang rumput. Di atas beton abad berlari, di antara dinding-dinding baja sejarah menangisi masa silamnya sendiri. Salam merdeka, kataku pada burung-burung yang kehilangan sarang. Anak-anak gunung kehilangan hutan. Anak-anak laut kehilangan angin. Anak-anak candi kehilangan stupa. Suara-suara mereka tidak pernah lagi sampai pada dunia. Karena gedung-gedung bertingkat, anten TV dan parabola lebih dulu menangkapnya. Dan orang-orang membungkusnya menjadi kado bagi zaman yang sarat peradaban. Anak, tanyakan pada kubur moyangmu, di mana rolo jonggrang, di mana topeng-topeng panji, di mana rahwana, di mana kunta bima. Suara-suara mereka tidak terdengar lagi. Biru emas, diam selaksa. Thank you.
bayang di bawah purnama. Saudara-saudaraku, kita bukan lagi anak-anak bangsa yang menangis berebut mainan di tengah pematang. Kita adalah anak-anak bangsa yang berlari di tepi tembok-tembok sejarah, menggenggam luka peri tak ada.